Con la cámara y con todo. Es que sin el trípode no queda igual. Venga, Diego, muy bien. Va, Diego, va. Venga, Diego, va, Diego, va, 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 va. Venga, Diego, va. Arriba con la cámara.